Obomo bwa Kenya Kwanza obokoragwa nomorai bw'ekiama kia UDA oyio boigoro omokonyi bw'omorai bwense Doctor William Ruto nigo barobereretie gotara ase ekaunti ya Kisii amo neria ya Nyamira rituko ria ngio. Oyo oeneke ayio nomogabana oyokorikera okiobogabana goetera ase ekiama ekio kia UDA Ezekiel Machogu Boigo ore omobunge bw'ebunge ya Nyaribari Masaba, oyio boigo oira ribaga riabene na komwarigania omokonyi bw'omorai bw'ense amo n'etimu ya Kenya Kwanza y'erobereiri gocha rituko ria nkio ase ekaunti ya Kisii amo neria Nyamira omoriki oito Mildred Momanyi nanyorana nabarai ao abanene baria bare ase obomo bwa Kenya Kwanza gose ekiama kia UDA na gosanga nabarabwo na gotwarigania oroboti rw'okobwatia. Obochori bw'omwaka oyo bono nigo bogendererete koba ang'e kegima Abwo ase abakoboria ebirogo ao ao ime y'ense ya Kenya bagendererete kobeka emeroberio beene erio goikerania obobui. Ime y'ekaunti ya Kisii ekeminano gi'ekerogo ki'obogavana nigo kebwatete inse ase ekiama kia UDA kegendererete gochia komwarigania omorai bw'ekiama ekio omokonyi bw'omorai bw'ense William Ruto ase etaaro yaye ase orogongo rwa Gusii, abwo ankio bosio bw'omoroberio ng'a naki ekiama ekio kegochia gokora chikampeini chiabo Bosio bw'obochori obonene. Ase ogokarabisa abagusii baminto baria banyorete ribaga riokoba invited ase ogocha koba part of the economic policy discussion, baria baigete banyorete invitation bache mapema. Ekiagera nario togocha kogamba twerese eserekari eria egochia koba ng'a amahitaji aito narari. Amang'ana aria togocha kogamba mambia igoro ya bottom up. Naro togocha kobeka ase omokataba oria omogusia agocha gosainia na eserekari eye enyia. Igo rituko ria mambia, Kenya Kwanza, abarai bonsi, naintwe noo tokare igaa Kisii, twachikire abanto korwa kera ensemo ye ecounty, bagocha koba igaa, torigererie ng'a chinchera chinyinge toranyare gokonyana pamoja na eserekari egochia koba, na inche Ase eserekari y'ecounty abwo togochia koba buna tore iga abatato. Oyokoboria ekerogo ki'obogavana ime y'ekaunti ya Kisii korwa ekiama kia UDA Ezekiel Machogu nigo akwanera igoro y'ogocha kw'omokonyi bw'omorai bw'ense ase boigo amwakera ekuku. Gusii oisa korigereria Kenya engima, oria ogochia kogamba buna epresident ya gatano ya Kenya tari onde otatiga William Samoei Ruto. Kera ensemo ya Kenya. Yarorekane ng'a amaene pi, nere ogochia koira chikura, na intwe abagusii ntotagete koba ase obobui bore, naki tokoboriria abanto baminto bonsi ng'a oyo oito obwate ebirengererio ebiya ase tore gusii na Kenya, William Samoei Ruto. Eri ne ribaga bono omogusii anyore ogocha go discuss gokwana, tokwanere amang'ana aito, tokwane amang'ana aria aito atochandete ng'a ng'ai togochia, ng'ai tokorwa naende ng'ai togo ng'ai togochia. Buna tore iga abatato, inchera ki chiranyare gokonya omwananchi erinde uchumi ya Kenya enyare gocha igoro, uchumi yaito ye county enyare gocha igoro, na abanto baito tonyore ng'a ebidii mogokora ebe ne mogondo ebe ne ebiasara, efaida nkororekana ere, erinde amahitaji abe ya eschool fees, abe amahitaji ya nyomba gose ayande, nkonyara more go konyaikerania. Ginkoripoteria egetaseni kia Ndizi TV, erieta riane Mildred Momanyi.